sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Adtoy manan ti pagayam yu. Freya Simsim amangak akam kas Miss F ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ibasa ita ket nagapo ka ni pagayam tayo a Monica manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin, idanon ko man pa'y tinabara apanang kablaaw ko kada kayo, amang bukbukal, kadagiti agkakapintas a drama dito YouTube. Siak ni Monica. Nakapagsurat akmet tapno inakibinglay tinagbalin apadas ko, apatsyek apakaadawan iti adal, ken mang tadliwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Adda tay pagsasao iti Tagalog ako nanaket, ang taong gipit sa patalim kumakapit. Nakunak daytoy ngamin kastoy tinagbalin ataray ti biag ko iti naunday a panawen. Ti amok idi ket awanen dadduma a pamuspusan tapno mailasat ko ti rigat ti biag a pagdaldalanak. Banag a nagbiddutak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Gayam ti sina. O di sige, agsinatan. Awan na sakit abakrang ko. O, atoy, ha! Alaam amin, dagiti kagawaam. Una, talaga nga alag amin na kita. Ngamin, siyak matigim matang amin ka na kita. Awan mo't naipundar mo. Ngamin, puro kasugal, puro kagastos. Gastos ka agastos, iti awan mo't kasiskal na. Talagang awan na ipundar ko. Ngamin, si kamat timang gastos iti kwarta. Oo, di ka man nagpabasol, Monica. Kat mo demon to pa'y mabayadan ti abang niti apartment. Siyak amin ti agbaybayan. Oh, kat di sikan tinalaeng. Wanan! Sika aminan! Sikan! Talaga mo! Asino dayta? Asino dayta kunak ka? Inkalukatan tiridang. Apa asyak nga. Sige na. Asidag ka dita, di si kanti mang lukat. Ha! Ay. Apay aya! Mabalin ka diya kapsutan nyo lang ti agsao. Ada ngamin patpaturugag nga ubing, sapay aggurigor. Amom ka di nga agap-apa kami. Mabalin ayamot ti agapa asaan nga agbinog kaw. Ay, sus Mariosep. Kasla siyak pa yan tinakabasol. Ay! Saan samat na uli magtiagyan niti kabarbaro nga apartment, tiyaw anak kao? Ay, wan nga rod tatang. Angam, kasla nakitak matapim manawan ti karelasyon ti babae akaaruba tayo. Nauli magtumat siguro ti aglawlaw tayo. Imanawan nga agpaisaw. Ngam, andaman mo tin nakitak akot siya nakaparada di tabatog ta. Ha? Madlaw nga damot tin edad ti lalaki abim maba manipo di tikot siya. Kaslabak nang mait. Anya? Ay, una yan. Amangan mat no talaga akasta ti trabaho na. Kasta nga. Kasjay Amuyo mat siguro ti kayat ko asawan tatang. Ay, Anya nga tano ibagamit ti asawam tamang sapul langan iti sabalya pag naadan tayaw. Anya? Ay, narigat ti agsapul ita tatang. Kan maysa, kayat ko dito ngamin, adayo ang nalawlawa.
Di tayo latan pakibiyang dagiti ka aruba, tatang. Biyag na day ta. Iso ang makaammo nga rod noon niya ti kayat na nga ramiden. Awanan bibiyang tayo kenkwana. Atoy, kwartan day ti makabulan kabayatan ti kawan ko, wen. Sa dino ngamin ayan ti papanam Armando. Agawid ka kadi ti ayan ti asawam. Uwe na, kasangay ti inaudi nga anak mi ita. Iso anas kan nga agawid. Open nga nga rod amay sa abulan. Pero natag bakasyonak pa, met. Agbakasyon ka kunam. Idinto ta siya. Kat agbating agmay-may sa dito'y apartment. Among matanda sitwasyon ta. Saan ka di? Anya nga tano sumuro takkan ka. Anya? Uray ijayak tulatan hotel nga agnaad. Iti kasta, makabakasyonak mat. Baknang kamat. Iso nga amok akabailam ti agbayad iti hotel. Saan ka di, babe? Monica, masapul ti Biblia panaganlan. Kinapudno na agsususpitsan ti asawa. Narigatan. Ay, sige man lang. Ang nayunam nga rod ato'y inted mo. Kurang daytoy, babe. Okay, no problem. Kung may kabangkit di, babe. Ay na! Saan adita? Makiliti ak, babe. Ay, makapamauyong ka talaga, Monica. Hindi kagdanag. I-transfer ko at dagos iti bank account mo, tinayon ti allowance mo. Ay no! Okay, babe. Day takot di kayat ko kan ka. Talaga generous ka. Di naktip-tipidon iti kwarta. Kang ronaan iti amin, iti panagayat. Ay, amok ngayon ka na kay ti kwarta da dyan lakay. Isong itid mo kanya. Saan nga rod ko nakit? Apay ay nagdagulit ka, Brando. Awan ti inted na, naawatam. Kasta. Anay ko, ibatam ti imag. Masaksak anak, Brando. Di ko na mamati ak. Di nakul-ulbudan si ka, Monica. Anay ko. Ikan na kuno pagkalang ka. Anay ko. Itid mo kami ng ti kwarta. Hindi kasta. Saan ka masaktan? No pang bisyong tumit lang. Saanan? Igatang ko day iti agas ni tatang. Di mat kinunakabaybay amon ti amam. Awan lang arudan serbina. Ngam gas-gasto sampay lang ti inutil nga amam. Sinipat na ka. Saan nga inutil ti amak? Awanan ka itibain. Anay ko. Itid mo kanyak ti kwarta. Unupot de kung ti angsam. Saan, Brando? Maasi ka kumamat kanya. Saan? Hello, Auntie Belen. Pasensya kan ano itaakla ang anak kaawag. Medyo busy ak namin iti trabaho. Ay, awan parikot iti day ta kaanakan. Maawatan ka. Kumusta ngayon ni tatang, Auntie? Kasi ti Diyos. Nasaya at magdi ka sa saad na kaanakan. Barang ano makarecover matlaang iti pan nakaatake na. Mangipaw itak iti igatang nyo iti agas na. Kan mang tedak matlaang para iti usarin na nga ag-therapy. Sikat ti makaamaw kaanakan. Sana bali, ante. Nayunak tumanan inton makasweldoak. Na kayo pa'y lang kumati makaamukin ni tatang Juan. Wen, kaanakan. Awan ti rumba nga pagdanagam. Ngamen, adu kami met dito'y nga agsisinublat ang mga iaywan iti amam. Agyaman ako unay, ante. Sige nga Rodan, baliwak tumanan ti umawag. Agsubliak ngaminan iti trabaho. Bye. Ay, sapay ko matagim bagmatan ni tatang. Miss, excuse me. Apay ka di? Basuram ka di dagitoy. Ha? Uwan, apay ka di? Medyo naangot nga minan, miss. Ang mga numabalit nga... Kaya't mo nga ibalang dagita a basura? Oh, sure. No problem. Agyaman na ka. Naglokaw. Tiyawanan bain na babae. Sakit din ti pinagbasura na.
Nagalasag. Among, kailiw ka unay, babe. Oray siya kung bata, Monica. Kailiw ka unay. Kuna may sala ang abulan. Ang nabayag mat adi ka imay dito yung apartment ko. Ako ang amin, babe. Aduti pa ka kumikumak. Isungay ta klaman na nakaumay. Di mo pa'y sungsung-batan dagiti awag ko. Pasensya ka na. Simurot nga minti asawa. Iso ajak makaalay ti tiyempo. Awit na lay di kalman. Kasta ka di? Wen, pasensya ka na, babe. Ano nga tinararamin mo? Kabayatan ti kawan ko. Siyempre, inuruuray ko ti panagsublim. Anya pa hingay. Sumurot ako makadagiti gagayim ko nga out of town. Iso na lang, Tanya? awan mo't kwarta. Iso adya kon si Murot. Aw-awisin dakmanen ang mapanagauting next week. Ngam, kinunak next time. Ngamin, agtip-tipidak. Ay, sana. Ate, sumurot ka kada, babe. Iti kasta, makaaliwaksay ka. Ate. Galante at talaga dito anak nain. Kwarta manan, Monica. 20,000 namin dayta. Gastusong nagbakasyon. Sumurot ka kadagiti gagayem mo, tapno makarelax ka, ha? Wow! Anya nga tano sumurot ka mat. Kaya't ko asawan, duwata asumurot. Uwin kumagam, amumatan nga aduti pa ka kumikumat. Masapul nga si kaswag dagiti negosyo. O sige, inton maminsan, duwatan tula ang agbakasyon, ha? Sige, wala. Promise? Promise, babe. Okay, babe. Gundawayak pa'y na ang tiagawin. Kabayatan ti kaaman ni Brando. Dakkel mo't agatad ti intad ni Armando. Aramatak day ti nga agawid ijay probinsya. Iti kasta, masarong karakmat ni tatang. Kailiw ko na yan ti amak. Sigurado nga urayan na ti panagawid ko. Ni Auntie Belen mat ti umaw-awag. Apag husto ti awag na. Ibagak ti panagawid ko. Hello, Auntie Belen. Hello, kanakan. Oh, Auntie. Aping agsangsangit kayo. Awanan ti ama, Monica. Anya ti kinunayo, Auntie. Awanan, natayan ti amam. Inbati na tayon ni Manong Lucio. Saan apod no day tanti? Kat no agawid akita ti tabalay. Saan apod no anatayan ti amag? Saan? Tatang! Tatang ko! Nay, anya ter aramin menen. Shh! Apay ala kadepel tila payag mo iti dindaing. Addan sa napasamak. Anya, Itay ko pa'y amang mangag ti panagsangit ti babae iti kaabay tayong apartment. kat no dengdenggek itay di tarwar. Adamat kasarsarita na iti cellphone. Anya ngay kano dayjay, tatang. Saan aya ako nam, asaan tayon apakibiyangan day ta babae. Ay ko tatang. Kasla, mas asyanak ngamin kan ko na. No makitkitak alumablabas di tarwar, kasla nakalidliday. Natay ka no, ti amana. Kasta ka di? Ay, kaasim at nga no kasta. Ngala, inkakit di si kasuan ti anak mo. Amakan no nakariingay. Makarang ng kamay, Monica.
Hindi ka pa asangit dita. Disturb mo kayo tiguro. Magtalna ako na. Anay ko! Sige! Patayin na kon, Brando! Anya? Patayin na kon, kunak! Ngamin, kalayon nakmat lang nga saksaktan! Patayin na kon! Dadaalan ta ulong. Nagasam ta aramidin na ka-kriminal? Talaga mata-kriminal ka! Kita ka man langay. Mga maibus ti pasensya. Mapatay ka nga pa iso. Nitatanglangan ti makagapo. No apay nga aramidag ti kastoy. Nitatanglangan ti makagapo. No apay nga daak pay lang dito yapiyag. Itatawanan. Awan matan sir-serpe ti biyag ko. Awanan makagapo. Tapno agbiag akmay. Nasaysaya at numatay akmatan. Tiulas. Wan, tiulas ko. Ala akat italik ititawa. Tulong! Tulong! Uray lang madadangay ti ruangan, iti pa nagtuktok na. Tulong! Palasim! Tulungan na! Tulungan na kami! Apay nga ta. Apay ay Tulungan na! Tulungan na! Ti anak ko! Akong kumpulsyon! Mga asim! Umawag kay ti tricycle! Unuan niya ang klaseng tilugan! Ipantay ti ospital ti anak ko! Ay, wanan. Sige, mabit lang. Agyaman ako na idok. Awanan niya man ni Mrs. Basta tungpalan niyo amin na bilin ko. Iti kasta, saan na mapasamang iti anak yun tinapasama kita. Wandok, katagyaman akmanan. Kumusta ki anak mo? Naispalan iti pagad. Inauna nga anak mo kadiday ka? Wan, itaklang kami na makakita iti ubing nga kumbulsyon iso na tarantaak. Ay, madanag anak iti kasta unay. Imbaglaangan tainlo katanak adagos itay nagtuktukak. Aguray ka. Anya ti awit-awit mo. Ulas day ta? Wan. Ay, pasensya ka na. Pati si ka nataranta. No saan ka nagtuktok itay? Ang mga naawa na kun kadagito'y agundaway. Nakan ka din? Ha? Nakaturog pa'y mati anak ko. Kan obserbaran pa'y kano dagiti doktor. Umay ka, mapantamangan. Agyaman akmanan ha? Monica tinagan ko. Agyaman ak unay, Monica. Eden matinagan ko. Siyak tirumbang agyaman kan ka, Eden. Ha? Apay. Basta. Ay, anya ngay gayam ti trabaho. Awan trabaho. Makikita yung siguro dagiti mapmapan iti apartment ko. Kayat mo ka diti agtrabaho? Ha? Amom, sayang ti kinapintas mo. Panagkunak, bagay mo ti agtrabaho iti hotel, kas may sa receptionist. Anya? Awan mat nalpas ko a kurso. Kasaritak ti kasinsin ko ang manager iti may sa hotel. Ag-apply ka. Amangan no nababalaang ti sweldo. Amin mat abanag, kat agrugrugi iti nababa. Tinapatag, napintas ti trabaho. Saan ka mat nga i-judge? Ngam no ti panagkunam kat awanan namna maparakan ka, ay nagbidot ka. Adupay tinasaya at agundaway nga agururay kan ka. Italag mo ti amin iti Diyos anamarso. Kat patsak, tulungan na ka. Basta lakit di tulungan mat ti bagi Monica. Tunggal malagip ko day di apasamak, makaisemak. Kanayon kumat nga ibinglay daytoy apadas ko iti simbaan, kas testimonya.
Kanayon ko nga istoryaan nga itinaminsan ket insalakan na timaysa a panagtuktok manipod iti ridaw. Naawatak iti hotel anang irekomendaan ni Eden kanyak, ket ita makunak anaornos kon ti biag ko. Nasaya atan ti kasasaad ko iti biag, ket panagkunak nakasagana akon nga agpamilya no lakit di adda lalaki ang mga klon iti napalabas ko. Kadagiti adda pagdaldalanan na apanubok, diyo panunutan nga awanan namnama. Dumteng ket dumteng tulatta ti gundaway para iti napintas a masakbayan, no lakit dita ditay liwayan ti kumararag iti Dios a namarswa. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket pagyamanak unay ti anus mo anang iyornos para iti pannakaidrama toy padas ko. Toy pagayam mo, Monica. Ken ka pagayam, Monica. Amin tayo kat adama ko na aparikot nga intay pagdaldalanan. Tunggal may sa kada tayo kat adaan parikot. Ngam adamat laang kada tayo ti desisyon no agtalinaad tayo iti dayta a sitwasyon. Wenno bumangon tayo tapno intay birukan tinamnama amang itunda kada tayo iti nasaysayaat a masakbayan. Kablaawan ka, ngamin nailasat mo dayta a panubok iti biag mo. Itultuloy mo nga rod ti agserbi iti Diyos, ket patsek aparaburan na kanto iti lalaki a mangayat, mangipateg ken mangitungpal ken ka iti altar. Alakastan pagayam, Monica, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.